Hey yo, ech sinn de Mars, ech si Museker a Rapper an ech maachen awer och e puer Projeten niewebäi an zwar zum Beispill de Projet wéi dee vun der Superdreckskëscht, de Wuertfloss. De Wuertfloss ass e Projet vum Script a vun der Superdreckskëscht, deen de Jugendlechen d'Wuert gëtt. Wärend 6 Woche befaasse si sech mat Theme wéi Ressourcëknappheet an nohaltegem Handelen a mat Hëllef vun enger Konschtform, an eisem Fall Rap, kënne si hir eege Gedanken, Ideeën a Léisungsvirschléi zum Ausdrock bréngen. Dobäi gi si vun engem Rapper begleet. Fir mech war et och am Ufank bëssen komesch, wou mer gesot kruten, dass mer musse rappen, mee et war eigentlech awer déi cool och mam Thomas dat alles ze maachen an dass mär och selwer konnten eis Ideeën mat erabréngen. Also ech fannen allgemeng léieren ech dëst Joer vill bäi iwwer d'Nohaltegkeet an ech fannen jidderee kann och mam Lidd beweist dat och wéi vill Feeler mir maachen, wou mer awer kéinte verhënneren. Also ech war méi wéi iwwerrascht an zefridde mam Resultat mat der heiter Klass. Firwar? Well éischtens hate mer net sou vill Zäit an trotzdem krute mer eis d'Endresultat, genau dat wat mer wollten, hin. Dobäi muss ech och soen, dat wat mer geschriwwen hunn, et waren éischtens op verschidde Sproochen, et war Lëtzebuergesch dran, et war Franséisch dran an Englesch. Et war och wierklech technesch vum Rap hier schonn zimmlech héijen Niveau an dofir muss ech eng Kéier Felicitatioun rausginn un déi ganz Klass, well si hunn dat wierklech Super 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 gemaach, sinn ech gutt dru ginn an d'Endresultat léisst sech méi wéi weisen. Ma ech hu fonnt dat déi Jonk am Fong am Ufank nach vläicht e bëssen gebraucht hu fir eranzekommen, mee wou se bis dra waren ass et wierklech direkt lass gaangen. Jo lues a lues sinn se erakomm an bemol koum ganz vill Input vun hinnen. Ech muss soen déi Jonk hunn wierklech super matgeschafft an et ass ganz vill Guddes do erauskomm. Mir hu bäigeléiert, dass et Ëmwelt zimlech wichteg ass an dass mir och mussen oppassen, wat mir mat eiser Ëmwelt maachen, da et jo eis Zukunft ass, wou deelweis richteg um Spill steet. An jo, mir musse wierklech alleguerten dru schaffen, dass et och dass et och weidergeet mat dëser Welt. An och, mir fannen och, dass gutt, well am Fong, dat ass en Thema, wou dann ëmmer esou normal driwwer geschwat gëtt. An dat, dat ass eng originell Iddi, fir iwwer dat Thema ze schwätzen. Mäin Numm ass Helder, och Maka MC genannt. An dës Kéier si mer hei mat enger Klass ënnerwee vum LCD. An jo, also ech muss soen, ech gesinn den Thema zimmlech positiv. D'Schüler reagéieren och zimmlech positiv dran. Et komme ganz vill Ideeë mat eran. Ech mengen, jiddwereen huet super matgeschafft. An am Ufank natierlech waren se e bësse méi zeréckhalend. Se si super motivéiert, si mega flott Zeilen dobäi rauskomm. Rap ass och net wierklech mäi Style vu Musek, deen ech gär lauschteren. An ech hat och geduecht, dat géif elo immens streng ginn a mär géifen eigentlech iwwerhaapt net hëllefen, dat schlussendlech ze maachen, well et genee esou muss sinn, wéi de Rapper dat schlussendlech wëll. Mee et war iwwerhaapt net esou. Mär konnten alleguer wierklech Dat sou wat mer wollten. Mir konnten hei wierklech schreiwen wéi mer et gären hunn. Mir hunn eis bewosst fir de Rap entscheet, wëll dat eng ganz verbreete Konschtform ass an och déi meescht Jugendlech kennen se. An d'Idee war virun allem, dass et hinne méi einfach soll falen, de Rap herno virun der Klass virzedroen. Also ech hat geduet dass e Rap schreiwe wär vill méi schwéier wéi et am Fong ass. Also et ass schwéier, mee wann een et versteet wéi een dat soll schreiwen ass et relativ einfach. Alors bonjour, moi je suis Taipan, rappeur français. Je les ai trouvés super impliqués dans le projet. Euh, il y avait deux challenges à relever. D'une, parce qu'il n'y a pas tous les élèves qui sont francophones. Le deuxième, il n'y a pas tous les élèves qui aiment le rap. Et je suis d'autant plus fier d'eux que c'est un exercice qui n'est pas facile de, quand on n'a jamais chanté, le faire publiquement devant tous ses camarades, euh, prendre la parole en public, prendre la parole euh, devant un groupe de personnes qui vous regardent, c'est vraiment un exercice euh, qui n'est pas évident. Et ils le font, ils l'ont fait avec, euh, avec beaucoup de motivation, beaucoup d'implication. Ils se sont très vite décontractés, ils se sont mis dans, dans, dans le projet. Et du coup, ben, j'espère que le, le résultat euh, leur plaira et plaira aux, aux, aux gens qui l'écouteront. Voilà.